So seo é ó barbaile ó réir chun sé le tháinig sé ó gá bhíle san néideag. Is ceiste dó ceapan pop ar a hain agus féidir le Jackie ar sin tú hain ní ceapna. So le ceistena ar ifar cecha pléiscacha. Dín cinnte go sé sin le soléir. Scríte áiteigh an mna bhfuil sé scríte sa ceist scríbh tú hain agus tar as chuige. Okay, so tas pointer an ifar compléisca seo, small am bosca cur timppel an ólas táchtach ar an léráid argan. So we have do, mód I a one. So déine sé sin céal, tá sé san áid ceart. Tá Z do cormla gá irid Z hain, so feiglúg Z do. So it's cormla gá irid Z hain, so gá irid do mód I sin dó fá dó sin cathair, dó fá I sin dó I sin A or fragra agus brac agus lipéide. So caithfidh tú é sin a chur síos agus caithfidh tú an lipéid a chur ar comá. So tá muid cné bhraca, it's cathair móda dó I, so hain dó trí cathair móda dó I, so tá sin seo agus tá muid chun é lipéid a chur ar comá. So seo Z dó. Arís is málam an Z le líne a scríb in onad Z mar fecinn sé sin annachasú le dó. Okay, so is barlam I bhfad níos mó é seo. Okay, so sin é an cé ceist. Sé Z a hain le bar cócuingnach compléiscach Z hain, so scríb síos é. So má tá Z hain corm le dó mód I, tá cócuingnach Z a hain corm le dó lúda I. So scríb síos é agus brac agus lipéide. So we have hain dó lúda I. So seo é an cócuingnach de Z hain. That's an é sin. Fistrig an bhfuil Z dó, modal Z dó corm le sin. Okay, so modal Z dó sin corm le modal cathair móda dó I agus sin corm le phríomhcarnach an cóíofacht don cuid réadach cearnatha móda an cóíofacht don cuid saoltach cearnatha. Is féile é seo chur bracéad cumá mas malad. Cathair fá cathair sin séideag, dó fá dó sin cathair, so sin phríomhcarnach a fiche. Is féidir le mé sin a bhris síos níos mó as malad. So cathair fá cúig, so sin phríomhcarnach a cathair fá phríomhcarnach a cúig. Agus sin corm le dó phríomhcarnach a cúig. So feic bhí mar ábalta é sin dhéanamh de bhór go raibh fá an seo. Má tá fá nó roinnt I leistigh de phríomhcarnach an sin bíonn tú ábalta é a bhrise mar seo. Okay? Má tá simú nó dalú gceist níl ceadagat é sin dhéanamh. Okay? So seans go mbeidh de fragra mar seo nó ein ceanna a roiith sin tá siad okay. Ach uaireanta bíonn an slí seo nó an slístin an slí is úsáidí. Okay, so sin é seo, inis cá mé módal é sin áil agus tá súlagam go mbeidh siad ar cóvéid le phríomhcarnach fiche. Z hain sin arís dó móda I, just can check in a rís. Okay, dó móda I gcónaí daon checkar cad is scríomh tú. Check a rís. Okay, móda dó lúda I, so sin é an cócuingnach de Z hain. Okay, now má fuair tú mícheart an seo é dheog tú fós lánmarcan an seo má leanan tú a ráig leis. Fiú mána má tá siad mí corm ag deire má leanan tú ráig leis agus má féin tún fragra den módal de seo dheog tú lánmarcna. Má Okay, so agus fistrig, so investigate. So níl is go fóil an bhfuil siad ar cóvéid, but so má féin tú amach cadé cévéid atá siad sin rá táchtach. Okay, so sin módal de dó móda dó is cathair, I lúda I sin nád I, so módal de cathair. So is é sin cathair nó is féidirlín just check in a version. So it's cathair cearnatha móda náid cearnatha déon checkar. So séideag móda náid, which is just phríomhcarnach a séideag agus sin just gná cathair. So ar dús leig mé an ceist mícheart ceap mé go dúirt siad taspáin go bhfuil siad corm, but tá is gainis nach bhfuil siad corm mar tá muid tar éis an obair sin inamach, so níl siad corm.
So dúirt siad fisrig investigate so mar sin tá gáchuid an ceist tá sé seo ag tastáil le haig marcanna agus tá conclúd ag tastáil le haig marcanna. So bí cinnte go scríbann tú níl siad chom. Okay, taspáin, so show that. Taspáin go bhfuil Z hain carmla sin ina réiteach ar an chothmód. Okay, so tá mé chun an chothmód a scríomh. Okay, I gcónaí má, nó bhfuil tú cinnte bhí rud éigean. Is má an rud é just an ólas táchtach. Okay, busca chuirtín beléir agus on chothmód is scríomh amach mar anna chuid an am nuair bhfuil tú scríomh amach rud éigean, sais just tagann sé stacha do ceann cad ba cheart a dhéanamh tar éis. Tá is gan gúil sin mar réiteach. So cílíonn si sin in onad Z ba cheartam a bheith ábalta dó mód I a chuirteach agus ba cheart go bhfuil si sin chorm le nóid. Okay? So tá sé mar réiteach. So sásaíonn sé an chormód. So sásaíonn, it satisfies, sásaíonn Z hain an chormód mar tá sé mar réiteach. Okay, so agus rinne méid rúd ar é sin a bheith carnatha. So ríis tá gáisléiging chun é seo a olrú, mu se is fearlam an busca a dhéanamh mar chuann sé sais achar i gcuoine dúin agus bín achar táchtach dúin le ceistena níos déanaí níos dacra. So dó mód I fá dó mód I dó fá dó sin cahar, dó fá I is dó I agus I carnatha seo. So tá cahar, mód a dó I, mód a dó I, mód I carnatha again. So cahar, mód a cahar I, mód a lúda hain tá is again gohfuil I carnatha chorm le lúda hain. Okay, so take a rasher sin, ná déin de rúd. Okay, nóir ricin sin or teist an blion se cún seans má go déananig tú de rúd fi sin. So nóir bord a nótaí a dhéanamh scríomh tá sé sin an táchtach, okay? An táchtach. It's just betún beag a hagan sús anna chuid na popéirí. So we have 3 mód a cahar I an seo mar an freagra. Lúda cahar fá dó sin lúda ocht. Lúda cahar fá I sin lúda cahar I agus mód a cúig chorm le nóid. So an sin feicr sin we have mód a cahar I, lúda cahar I, 3 lúda ocht, mód a cúig. So, 3 lúda ocht sin lúda cúig, mód a cúig chorm le nóid. So, an sásaíonn sé an chormód, se sásaíonn sé an chormód. So, sin an slí, tá me rééis taspáint go bhfuil é sin ina réiteach ar an chormód. So is féling rá, is féling é scríb mar seo an sásaíonn Z hain an chormód. So, seo é an céad cuid, an B, chuirmid é staach sa chormód é, agus C an freagra, se sásaíonn. Mar sin is réiteach é Z hain ar an chormód. Okay, now ní caithfidh tú even fiú an méid sin a scríomh ach tá tú géirig sais a rá an sásaíonn sé an chormód sin a méid really le haig marcanna. Okay, so sin cuid bí agus sin an ceist am lán.